Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an ech sinn nach ëmmer hei am Ex-Risikoland Lëtzebuerg. Am Moment ass et en Ex-Risikoland, mol kucke wéi laang datt dat nach dauert, hoffentlech ganz laang. An haut erzielen ech iech nees e klenge Witz aus mengem Buch 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Voilà, e bësse Wand. Also, dat ass de Witz Nummer 12, No der Vakanz, après les vacances, after the holidays. Zwee Nopere schnësse matenaner an Wéi war d'Vakanz? Eng Katastroph! A wisou dat dann? Deng Fra sot mer, d'Iesse wier super gewiescht, d'Sonn hätt déi ganzen Zäit geschéngt an am Mier wier et och net ze kal gewiescht. Jo, dat stëmmt och alles, Mee d'Bild vun der Tëlee huet déi ganzen Zäit geflackelt. Voilà. Ass dat kee super Witz? Deen een oder anere seet vläit elo, dat do ass en Anti-Witz. Kee Problem. Bësse Kaméidi, mäi Camion fiert fort. Au revoir Monsieur. Also, no der Vakanz, après les vacances, after the holidays, zwee Noperen schnësse matenaner, donc ils discutent, deux voisins discutent ensemble, C'était comment les vacances? C'était une catastrophe. Comment ça? Ta femme m'a dit que la bouffe était superbe, il y avait tout le temps le soleil et la mer n'était pas trop froide. Oui, tout ça est vrai, mais euh, l'image de la télé a tout le temps clignoté ou sauté. So um, two neighbors are talking to each other. So how were your holidays? And the other one says, catastrophe. How come? Your wife told me that the food was superb and the sun was always shining and the sea wasn't too cold. Yeah, that's true, but uh, the TV didn't work properly. Voilà, dat war et. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Méi esou Witzer fannt der natierlech a mengem Buch 170 Witzer op Lëtzebuergesch op menger Internetsäiten exercice.lu, grammaire.lu. A fir déi wou gäre Verbe léieren, hei hutt der d'Buch Verbentabellen op Lëtzebuergesch mat englescher Iwwersetzung. An hei ass mat franséischer Iwwersetzung. Merci, au revoir.